Tide dan minister Amara Madin funa ministeria fu gosonto afersi chakona fesi imbigi kruto so fu kondre taki gralanti nogi den differenti vaccinatie campagne novo aandacht en disi na sang minister e chakona fesi because since a COVID-19 pandemie kon start da gralanti focus en wang tapu apisi fu a preventie zorg maar so ook to a vaccinatie fu a COVID-19 siki a de prespari taki gralanti sa go luku ook to den trasiki die den grond tapu die abi wan vaccinatieplan keba maar so ook to een vaccinatiebeleid en a pistori die si gralanti mustek luku baka fu sorgu taki den trasiki die dek ba in grond tapu die no e sorgu fu tumsi fur babari na in grond tapu taki de sakisi a zelfde aandacht sa de fanodu lek fa asiki die de kar COVID-19 e kisi novo aandacht no fu media maar so ook to fu gralanti a de prespari taki gralanti luku ala de siki fu voorkom taki ineens wa uitbraak sa de fu wasiki die no kisi a gelegenheid om in jarik ba fu kon bakana doro. Zo ook toen na tap 7 wie binnenland dan minister geven aan dat je nog voor den brada na ngasisa voor wie na tap 7 de nego test op tijd voor luku en voor de abi asiki die de kar COVID-19. Zo ook toen Gralanti maar zo ook toen waaronder minister Bramandin voor na ministeria voor gezondheid afesi becha kona afesi kaba dat je desma voor wie na tap 7 dem go vaccineer maar zo ook toen dem go test luku en voor de no abi na asiki die de kar COVID-19. A de prespari taki alibi makandra lukbung maar zo ook to test op tijd en voor de vierde taki of de merk op taki de abiwan voor de toeklachten voor na sikiri de kar COVID-19 een nieuw variant die de noonja in Sranang die erigeer ja in Sranang na Omicron en moet voorzichtig bika een nieuw variant die si esoru taki sma esiki moro hebi maar zo ook to asiki die si epanyango moro fara ano taki yusa siki moro hebi maar voor die asiki die si epanya moro esi of variant di si epanya moro esi da akan de sotaki bun furusma kan konkisi asiki di si moro esi of bun furusma sakisi asiki di si moro inating di ekong so ook tu beko verstaan fu na minister fu gezondheid aversi taki walo fu de specialist hargo tang nanga uroko na doro se kondre en dat is sorgu bataki wa extra druk sa de tapu a gezondheid sector. Vanaf eind van mundisi da adesso taki de belastingen terwijl belasting maar zo ook to apisi voor salaris terwijl taki voor de belastingen da we si taki wan kenki sa kofin presi des mananga wa salaris passa voor dusun seranadala sa op gipai moro belasting of de pai een bepaalde percentage voor belastingen. Garantie zit zo dat je vanaf eind van jaren die dat is maar die neverdien amonipsa voor dusun seranadala dat je de no habi voor pai belastingen maar sma die habi voor pai belasting dat is maar die ekisi amonipsa voor dusun seranadala. Ada zo ook toe dat je ano alali te yo kisi salaris je solisie kiswan watu sani etena tapu a salaris en dat maken uit if you pay extra belastingen of if you pay belastingen. Die zijn daar directeur voor belastingdienst et chakona fesi basa kalaikan. De maatregel die Gralanti etekite nanga sofara na voor herstel a economie, maar zo ook toen nanga a wijziging voor a belastingwet, de inkomstenbelastingwet. Dat is zo ook toen taki Gralanti moest zorgen taki de kisi novo money na inse voor pai de paimang, maar zo ook toe voor do sa de fanodu voor do nanga de projecten die Gralanti wan kondrai. Dat is zo ook toen nanga a nieuw wet sa Gralanti teki of vanaf eind van mundi sa okonteri fu dakisma fu nanga salaris fu psa fu dusun seranandala taki do pai belasting dat ik zorgu ook tot taki a staatskas a inkomstenbron fu Gralanti as anime af nanga 100 miljoen seranandala en dat kan zorgu taki Gralanti no kan do ala de projecten die de mundu maar nanga ating of nanga ayari disi dan differenti belasting inkomsten sa kokara Gralanti sa zorgu taki differenti tra optie de fu en de belastingen voor zorgen dat je de kantang bij de paimang, maar zo ook dat je amino voor money voor drie projecten in a kondre.
Tenanga sofara masaraka direktoro masakalaikan e chakona fesi taki gimoro informatie dat de prespari taki de euroko mananga sa de gona de werkgever de gotak nanga abasi gisa de euroko fu legding api story dis moro uit. We kan no tapu des loonslip de sasiwan trasani te wetaki fu de belastingen. Die manting da a ben kon deso taki u kon kisi fu yere taki wa seti gong be ko seti fesi a oso fu presidenti fu kondre. U takti de nanga Masra Alvin Roosevelt en a directoro fu CDS, Communicatiedienst Suriname, en a Masra disi chakona fesi taki tenanga sofara a informatie die ibe prati na tapu social media taki a informatie ne klop. A deso taki a seti gong di lanti konfeni dati na skoutu konfeni ano bede na amo fodoro fu presidenti abede ini wan trapasi ma wel ini na beti pe presidenti etang tenanga sofara dan KPS di ego abra de pistori disi deng teki a pistori disi ondersuku maar tenanga sofara presidenti nanga desma nanga sa elibi of oso of ini birti alasan de veilig tenanga sofara probleem no de maar ondersuku disi KPS sa vooruit fu sabitaki fu pe aseti goni disi komopo suma setting drape na fisi wan trasma mo fodoro. Minister Kenneth Amoksi funa ministeria fu Skoutu Aversi, chakona fesi dat tenanga sofara a projecti di de draai veilig Suriname, tenanga sofara a projecti di si ewa kabung. A projecti di si startup tenanga fevi funa mung December ayari dipsa en asa draai te committee amung April va jaar disi. A de prespari taki alibi makandra abiwa pisi veilig gevoel te de gona tapu strati of de tenotik prati dat tapu differenti sani te dem gona wroko of te dem gona skoro. A de prespari taki alibi makandra sabi taki skoutu de na tapu strati fu luku mas so ook te controleer e fu wasani no de boom. So ook te wotek prati na taplanti dang da pisi veiligheid, verkeersveiligheid de prespari ook toe. Umu luku moro bung en umu demap tjuse moro voorzichtig te wotek prati na tapulanti dang. En tenanga sofara da minister chakona fesi ook toe taki den differenti regel die gralanti be kompoti de zogenaamde COVID-19 protocollen. Sa gralanti be kon stel voor bescherm alibi makandra. Tenanga sofara dan minister chakona fesi taki KPS en seti moro buroko. De alla de feesten die be kon horen de afgelopen de gralanti be kon stop ding voor voorkomt taki smako sikitap de feesten maar zo ook taki de sa panyawa siki gomoro fara die elon na grontapu. A de prespari taki alibi makandra sabi de frantortu fu sorgu taki apistori disi neven presi moro. Gralanti satas roko fu seti apisi veiligheid in alibi makandra maar zo ook in den differenti birti fu ini wasan manka firi taki no senang na wa veilig kondre. Ti de boskopu mitsunuja ina in serenang maso ook toen een heer grondtapu taki akonu fu wet man kondre masara Willem Alexander chakona fesi tak tenanga sofara da akoningshuis no samek gebruik moro fu a gouden koets a gotu koets sa in sandes dong te want to officiële plechtigheden of want to fu den bijzondere dagen de na in wet man kondre en tenanga sofara a besroiti diskonteki fu di konu fentaki e fu muluku apisi geschiedenis apis verleden, apis historia die wet ma kondre abi naka differenti kondre da go map tjuse moro nanga a situatie disi maar so ook nanga a verbeelding sa de knapu tapu a go to koets sa esita sa esortaki want toesrafu de ondro amaktifu de wetman die bedrijf a kondre sinds de omeni jari dipsa en voor dat ede dan konu fentaki umus luku apisori disi gomoro fini. Us dak so ook toen nanga missie Mildred Caprino en nou voor de historicus ja in Suriname, maar zo ook utak nanga Masar Armand Sunder en de kinki de praxeri fu na pistori disi. Tenanga so fara de agri nanga apisori fu taki koning fentaki noas makankos dong of me gebruik je fu ago to koets tenanga so fara bika abi wan bepaalde verleden a geschiedenis unokan lasi of unokan puru en a de prespari taki alibi makandra maar zo ook to hergrond tapu sabi fu pe akuts disi mopo pe ago to fu akuts disi mopo maar zo ook to a historia fu akuts ala desandati musta in act
amutang in contact, maar amuta ook toe voor smaka sabi, sana a historia baka ago to kuts. En zorgen ook toe taki a geschiedenis, a historia voor ago to kuts nisi. No salasi. A depres pari taki serang, sa luku apistoris moro fini tewe taki fu de herstelbetalingen, tewe taki fu de excuses sa wet makondre abi comité serang, fu apisi koloniaal verleden. Ala de apistoris umus goluku moro fini en una muteke fu soso, muteke fu ambisani sa akunu chakona fesi, maar zo ook toesang Stad Amsterdam chakona fesi ayari dipsa. Umutaluku de pistori disi tewe taki fu de ontwikkelingen rond het koloniaal verleden voor Serandang. Nanga anyusu fu di neti damiwawi suwa suit neti gomorofara utahona ede utande voorzichtig te ik praat in het taplanti dan. Maar zo ook toe, ude voorzichtig te taki fu aseki COVID-19 die epanya moro esi da in Serandang. Ude voorzichtig te komit tamara neti baka.